Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame sademevee võrkude projekteerimise, modelleerimise teemadel. Ja meenutusena esmalt siis sellest, kuhu me oleme jõudnud. Me oleme loonud ühe lihtsa sademevee torustiku, kaasates ka valgalasid ja projekteerinud siis selle AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Lisaks sellele olen ma lisanud siia ka veehoidla. Võrreldes nüüd eelnevate videotega olen muutnud või redigeerinud selle veehoidla parameetrid, nimelt siis vähendanud selle sügavust. Selle veehoidla maksimaalne sügavus on nüüd 2,3 meetrit. Nii et 25 on lagi ja 22.7 on põhi. Seejärel oleme kasutanud AutoCAD Civili töövahendeid, et see veehoidla objekt teisendada siis mahukõveraks, et see läbi lihtsamini defineerida see objekt modelleerimispaketis. Ma võtan nüüd AutoCAD Civil tarkvara koosseisus oleva modelleerimispaketi, mis siis on Autodesk Storm & Sanitary Analysis, ja ka siin selle veehoidla objekti juures olen kasutanud neid samasid andmeid, mis ka projekteerimistarkvaras ja loonud siia veehoidla objekti, kasutades töövahendid Storage Node. See on ka koht, kus me jäime siis eelnevas videos pooleli. Siit me jätkame ja jätkame nüüd veehoidlale väljavoolude lisamisega. Väljavoole kui selliseid eksisteerib väga erinevaid ja kaks sellist suuremat gruppi väljavoolude tähenduses on siis ülevoolud ja lisaks siis ka väljavool mingilt sügavuselt. Inglise keeles nimetatakse neid vastavalt siis wear ja väljavool mingilt sügavuselt siis avanäol kui orifice. Need kaks töövahendit on Storm & Sanitary Analysis paketis leitavalt ikka teiste töövahendite hulgast ja teravam silm suudab ka teha vahet nendel ikoonidel, millel ma hetkel osutan, nimelt siis see siin on ülevool, wear, ehk siis teatud veetasapinna saavutamisel toimub ülevool ja selle kõrval olev on siis avatähenduses väljavool orifice ingliskeeles, nii et see on teatud sügavusel veehoidla seina mõistes. Ja neid me hakkame ka kasutama, et defineerida veehoidlast väljavoolud. Esmalt võtame vaatluse alla ülevoolu, ingliskeeles siis veel kord wear. Kuna tegemist on lingi objektiga, siis eeldab see, et meil on eelnevalt defineeritud see väljavoolu punkt nii öelda. Ja selleks ma kasutan ikka töövahendit Add Junction, klik sellel töövahendil ja lisan väljavoolu punkti visuaalselt siis sellesse punktiga veehoidla servas, kus see reaalselt eksisteerida võiks. Panen näiteks siia alla paremasse nurka. Kui see element on olemas, siis võin jätkata nüüd juba wear töövahendi kasutamist, klik sellel ja ühendan nüüd veehoidla objekti storage node eelnevalt lisatud sõlme objektiga junction, klik. Katkestan töövahendi. Nüüd tuleb defineerida selle ülevoolu parameetrid ja ülevoolu parameetreid defineerin ma ikkagi omaette dialoogides, klikin nüüd sellel lingil, nii öelda toru objektil ja avaneb dialoog wears. Esmalt defineerin ma selle ülevoolu tasapinna. Meenutusena minu veehoidla kõrgusmärk on hetkel 24,1 meetrit. Selle ülevoolu põhja defineerin ma seetõttu sellest veidi alla poole. Panen 23,8 meetrit. Lisaks sellel on olulised ka crest length parameeter. Tegemist on siis selle väljavoolu ava laiusega ja selle ma panen näiteks 3 meetrit. Nüüd järgmine parameeter, wear total height, näitab ära siis selle väljavoolu ava kõrguse, kuna maksimaalne veehoidla tasapind on mul hetkel 24,1 meetrit, siis seega 23,8 ja 24,1 tähenduses tuleb siia see 0,3 meetrit. Seejärel ma saan omakorda nüüd valida siit paremalt poolt sektsioonist selle ülevoolu ristlõike kuju. Tüübina kasutan hetkel trapetsit, trapetsoidal, aga on siit võimalik valida ka teisi kujundeid ja seejärel saan külgede kalded defineerida kui üks ühele või siis mõne muu suhtena. Seejärel saan defineerida ka väljavoolu koefitsiendi discharge coefficient, mida siis kasutatakse arvutustes. Mul on võimalik klikkida siin kõrval oleval nupul kolmel täpil, mis avab mulle sellise selgitava joonise, mis C-väärtus võiks olla. Kerides alla poole, siis ma näen näiteks, et trapetsite puhul jääb see vahemikku 2,4 kuni 2,8. Ma sulgen seda dialoogi ja hetkel olen leidnud, et see võiks olla 2.49. Ja seda siis omakorda lähtuvalt nendest parameetritest, mis on siin properties sektsioonis vasakul pool mul defineeritud. Contraction type ma võtan seejärel both ends ja sellega olen siis defineerinud ka ülevoolu. Sulgen dialoogi, close. Järgnevalt liigume me teist tüüpi väljavoolu objekti juurde, milleks on siis orifice. Ja seda eristab siis eelmises see, et
Tegemist on avaga, mis asub veehoidla suhtes teatud kõrgusel või sügavusel. Ka selle defineerimiseks on meil vaja kõigepealt väljavoolupunkti. Ja see väljavoolupunkt võib olla siis näiteks olemasolev süsteem. Ma kasutan seega töövahendit AddJunction jällegi ja lisan siia ühe lisasõlme. Seejärel katkestan töövahendi, teen topeltklõpsu sellel, panen võibolla nimetuse ka, et väljavool. Ja seejärel kõrgusmärgina kasutan näiteks 21,5 meetrit. No ja maksimaalne veetasapind on hetkel see sama, mis ka põhjakõrgusmärk. Ja seejärel sulgen dialoogi close. Nüüd ma võin kasutada töövahendit add orifice, et ühendada jällegi veehoidla ja väljavoolupunkt. Klik sellel töövahendil add orifice, kõigepealt veehoidla, seejärel väljavoolupunkt ja katkestan töövahendi. Parameetrite redigeerimiseks topeltklõpp sellel elemendil ja mulle kuvatakse jällegi nüüd selle väljavoolu ava seaded. Orifice ID, ma panen siia näiteks nimetuseks, et see on väljavool 1 ja võibolla kirjeldusse, et väljavool 2 aasta korduvusega vihmale. Ma lihtsalt eeldan seda, et eristada. Seejärel property sektsioonis ma saan valida tüübi, type, kas see siis on küljel asuv või põhjas asuv, side bottom. Hetkel jätan selle valikuna side. Shape, kas siis on tegemist ümara ristlõikega, väljavooluava või siis ristkülikulisega, rectangula. Hetkel jätan siin circle. Seejärel diameter, panen näiteks, et see on 150 mm. Ja crest elevation on nüüd selle ava põhjakõrgusmärk. Kuna meie veehoidla kõrgusmärk on hetkel 22,4 meetrit, siis ma selle esimese väljavooluava põhjakõrgusmärgi panen sellest mõistagi veidi kõrgemale, näiteks 22,7 meetrit. Seejärel on väljavooluava koefitsient, orifice koefitsient. See lisatakse siia automaatselt, kui ma selle kujuvormi ära muudan, aga et aimu saada, millistest suurusjärkudest me räägime, ma võin klikkida siin kolmel täpil. Siin ma näen ka, et mis on need C-väärtused, väljavooluava koefitsendid erinevatele ristlõigetele. Sulgen selle lisa dialoogi. Sellega me oleme defineerinud nüüd esimese väljavooluava. Aga oletame, et ma soovin lisada veel ühte. Siis ma saan seda teha siin samas dialoogis klikkides nupul add ja panen siia ka nimetuse jällegi väljavool 2. Võibolla seda kirjeldab siis suurem vihm, panen lihtsalt siia kirjeldusse, et see on võibolla 5 aasta korduvusega vihm, hetkel ma seda mõistagi veel täpselt ju ei tea, aga jah, et lisa väljavooluava ja see on siis veidi kõrgemal kui see esimene väljavooluava. Et kui veetasapind aina kasvab, siis võetakse kasutusele nii-öelda ka teine väljavooluava. Ja selle kõrgusmärgi panen ma siis 30 sentimeetrit kõrgemale, täpsemalt siis 23 meetrit on see põhjakõrgusmärk. Muus osas jäävad parameetrid samaks, ma näen, et siin tabelis on nüüd 2 tükki väljavooluavasid ja sestap võin sulgeda dialoogi close. Kuna me määrasime nendele kahele erinevale väljavooluavale täpselt samad ääretingimused, ehk siis valisime algpunktiks veehoidla ja lõpppunktiks siis selle väljavoolupunkti, siis joonistatakse need üksteise peale. Aga selleks, et ka visuaalselt saaks ma eristada, et mul on tõepoolest siin 2 erinevat väljavooluava, siis ma võin teha parema klõpsu, olles eelnevalt selle objekti valinud, seejärel ütlen edit vertices, nüüd omakorda veel parem klõps ütlen add vertex. Ehk siis lisan ühe lisagraafilise objekti punkti, mille ma saan seejärel eemale tõmmata ja tõepoolest ma näen, et altpoolt tuleb esile veel üks väljavoolu graafiline objekt. Seejärel parem klõps ja quit editing. Sellega me oleme loonud nüüd erinevad väljavoolusid kirjeldavad objektid oma süsteemile ja võibolla selle tehtud töö selgituseks vaatame veel ühte lihtsat skeemi joonist, mis moodi siis veehoidla seisukohast on meil need objektid üksteise suhtes paigutunud. Selle ettevalmistuse olen ma teinud AutoCAD-i tarkvaras, mis tõttu ma avangi selle joonise. Ja siin on siis kõigepealt näha selline skeem esitus meie veehoidla objektist, mille põhjakõrgusmärk on 22,4, ülemise tasapinna kõrgusmärk on 24,1 meetrit. Seejärel on siin ka näha sisenev toru, see toru põhi on siis 22,52 meetrit, nii et veidi üleval pool meie veehoidla põhjatasapinnast, sise läbimõõduga 149 mm. Seejärel me lisasime nüüd veehoidlale ülevoolu, see oli siis ingliskeeles nimetus wear, ja selle ülevoolu laius oli siis meil defineeritud kui 3 meetrit ja nii-öelda kõrgus 30 sentimeetrit, mida siis vaadatakse veehoidla maksimaalse tasapinna suhtes. Seejärel me lisasime veel ka 2 ava ja need avad defineerisime me ümara ristlõikena, 150 mm oli siis mõlema läbimõõdud. Nad olid üksteise suhtes siis paigutatud järgmiselt, et alumise ava põhjakõrgusmärk sai defineeritud kui 22,7 meetrit ja ülemisele kui 23,0 meetrit.
See skeemjoonis annab meile terviklikuma pildi, mis moodi me modelleerisime erinevaid objekte ja mis moodi nad paigutuvad üksteise suhtes. Edasises videos me vaatame mõistagi ka arvutust, kuhu kaasatakse veehoidla objekt. Praeguseks aga lõpetan, minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseerites.